Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Donc aujourd'hui on va voir un cours de grammaire qui va porter sur la passive. Donc راح نشوفوا مع بعضنا la transformation d'une phrase active à la forme passive. Donc نشوفوا مع بعضنا des règles qui sont simples. Donc une méthode qui est très facile. Les élèves le niveau تاعهم شويه فابل في la conjugaison donc رايحين يقدروا يخدموها بالطريقه هذه اللي راح نقدمها. Donc allez-y, observez les phrases. Donc la question, mettez les phrases suivantes à la forme passive. Observez la première phrase. L'ALN intensifie les opérations militaires en zone urbaine. Donc شوفوا la partie هذه les quatre phrases هادو. Regardez les verbes تاعهم. On va encadrer les verbes. Donc la première phrase عندي intensifier, c'est le verbe. Donc la deuxième phrase le verbe exercer. La troisième phrase c'est truca, c'est le verbe. La dernière c'est encerclera. Donc c'est le. Donc on a quatre verbes. Essayez de voir. Donc les verbes تاعهم كامل se composent d'une seule partie. Donc les quatre verbes راهم un temps simple. Donc ce sont des temps, c'est un temps simple. هنا عندي le présent, هنا عندي l'imparfait, هنا عندي le passé simple, هنا عندي le futur. Donc les temps راهم des temps simples. Donc عندي la règle الأولى الخاصة donc au temps simple. Donc pour faire une transformation l'actif passif. Donc qu'est-ce qu'il faut voir? La première des choses لازم نشوفوا الverbe اللي تمد لي كيعود le verbe un temps simple. واش معناتها un temps simple؟ temps زمن simple بسيط. يعني temps simple واش معناتها الفيرب يتكون من جزء فريد يعني ما كانش فيها نوكسيليير. دونك يعود عندي الفيرب جزء فريد نطبق لا ريغل هذه اللي راهي اتر بلس بارتيسيب باسي. هذه لا ريغل لي زيليف اللي عندهم مستوى شويه ضعيف في لا كونجوغيزون ما حافظيش لا كونجوغيزون تاعهم. دونك هذه لا ريغل للحفظ. Donc, allez-y. Donc, on va découper la phrase. L'ALN, c'est un sujet. Donc, intensifie, c'est le verbe. Ça vient du verbe intensifier. تكثف. Intensifie quoi? C'est les opérations militaires. العمليات العسكرية. Donc, c'est un COD. En zone urbaine, en zone urbaine, c'est un CCL. Donc, c'est une phrase active. Une phrase active parce que بدينا بالفاعل. الALN جيش التحرير الوطني. Donc هو الفاعل هو اللي قام بالفعل. الفعل هذا تاع التكثيف على من وقع العمليات العسكرية وين en zone urbaine. Donc هنا c'est une phrase active, on va la transformer au passé. Donc on va commencer avec quoi? راح نبداو بالCOD. هذا الCOD اللي يرجعوا début normalement نعرفوه. les opérations militaires. هاني حطينا بدينا بالCOD رجع au début. Donc راح يولي لي un sujet. ما راهش un sujet actif, راح يولي لي un sujet passif. Donc les opérations militaires هاو COD رجع لي au début. Bon, نخليو le verbe, on va le voir ensemble. يخيف la passive كي نعودو نخدمو la passive من ورا الverbe نحطو من طرف. Les opérations militaires COD رجعناه au début. من وراه نحطو le verbe, on va le voir ensemble. Après le verbe on va mettre par يعني من طرف شكون نحطو هنايا le sujet, le vrai sujet par l'ALN. هنايا عندي un complément d'agent. Bien, نرجعو دركا le verbe تاعنا كيفاش راح نكونوه. Donc هنا
هنايا عندي ان طون سامبل راح نطبق عليه لا ريغل هذه. اتر رايحه نصرفو، ما نقدرش نحط اتر هنايا. être راح نصرفو à quel temps. Je vais le conjuguer au temps du verbe qui a été donné. c'est-à-dire هذا être نصرفو حسب le temps تاع الفعل اللي تمد لي. intensifie, regardez, c'est un verbe du premier groupe, il se termine par un e, donc هذا c'est un présent. donc هنا être راح نصرفو في البريزون. كل لقيت هنا l'imparfait être راح نصرفو في l'imparfait. كل لقيت futur être نصرفو في الفيتور. donc هنا être في البريزون كيفاش نقول؟ يخي نقول je suis, tu es, il ou elle est, nous sommes, vous êtes, il ou elle sont. être في البريزون يخي نقول je suis, tu es, il est, nous sommes, vous êtes, il ou elle sont. donc هنا qu'est-ce que je vais dire? je vais dire les opérations militaires. عندي un sujet pluriel, donc هنا راح نقولوا sont. intensifie, intensifie, ça vient du verbe intensifier, c'est un verbe du premier groupe. يخي البارتيسيب باسي تاعهم نحيو لهم الاو ار ونحطوا اي. يخي نقولوا انتونسي، دونك نحينا الاو ار ونحطوا له اي. donc les verbes du premier groupe intensifié يخي يخلصوا بالاو ار نحيو لهم الاو ار ونحطوا اي. bien, donc on a sont, donc un temps intensifié يخلصوا بالاي. وهنايا كاين لاكور. لاكور هي الزيادات. الاو لا مارك دو فيمينا، الاس لا مارك دو بلوريال. نقولوا ان اوبيراسيون ولا اون اوبيراسيون؟ نقولوا اون اوبيراسيون، دونك نزيدوا لها لو او لا مارك دو فيمينا، وعندي البلوريال اس دونك نزيد لها لو اس. Donc, c'était la première phrase. On va voir maintenant la deuxième phrase. Les idées de Darwin exerçaient une certaine fascination. Regardez la phrase 2. On a le verbe exercer. Le verbe qui a été donné, c'est un temps simple ou la composé, c'est un temps simple. Madame زمن بسيط. وش معناتها وش قلنا على زمن بسيط؟ الفيرب يتكون من جزء فريد. دونك نطبق عليه la règle هذه être plus participe passé. donc هنايا le sujet c'est les idées de Darwin, c'est le sujet. exercer c'est le verbe راه مصرف في l'imparfait. exercer quoi? une certaine fascination, c'est un COD. باه نبداو عليزي مع بعضنا نبداو بالCOD. une certaine fascination, une certaine fascination. donc هنايا لو فيرب تاعي كيفاش راح نكونو؟ دونك être هذا راح نصرفو في البريزون؟ نو، راح نصرفو في l'imparfait باسكو لو فيرب اللي تمد لي راه مصرف في l'imparfait. دونك كيسكو جو في دير؟ دونك فاه يتصرف être في l'imparfait؟ دونك نقولو دونك بريزون هنايا عندي l'imparfait كيفاه يتصرف؟ نقولو j'étais, tu étais, il était, nous étions, vous étiez, ils étaient. Haï la terminaison. Les terminaisons de l'imparfait, c'est quoi? C'est le AIS, AIS, AIT, IONS, IEZ, AIENT. Donc, une certaine fascination, donc être, haï la règle parce que مدلي un temps simple. donc راح نصرف être نصرفو في l'imparfait parce que تمدلي هنا l'imparfait. donc نقولو était. عندي le singulier une certaine fascination était. exercer هذا وش من جروب؟ هو تاني exercer. exercer c'est le premier groupe. exercer c'est le premier groupe. donc le participe passé تاعو نحيولو le er ونزيدو le e نقولو exercer. donc était, exercer,
يخلص هكا. اسكو كاين زياده هنايا يعني لو او لا مارك دو فيمينان و لو اس لا مارك دو بلوريال؟ وي. شوفوا مع السوجي تاعكم عندنا اون سيغتان فاسيناسيون، دونك نزيدو له لو او. هاني درنا خدمنا لو فيرب، من ورا لو فيرب عندي باغ من طرف، باغ دونك لي زيدي، هادي باغ لي زيدي de Darwin. Voilà. Allez-y, la troisième phrase. Le gouvernement truqua les élections. نفس الشيء. عندي sujet, عندي verbe, وعندي COD. Donc, là, c'est une phrase active. On va la transformer en une phrase passive. Ben, نبداو هنايا. هيا قولوا لي ترانتوما. Donc, je vais commencer avec quoi? Avec le COD. وين هو? Allez-y. Donc, c'est les élections. Donc, les élections. Donc, je vais le verbe تاعي. Est-ce que c'est un temps simple ou la composé? C'est un temps simple. Donc, c'est quoi la règle اللي راح نطبقها؟ راهي être plus participe passé. Donc, être هادي نصرفها à quel temps? Regardez le temps اللي تمد لكم. Truca. Donc, c'est un passé simple. C'est un passé simple. Bon, les terminaisons d'un passé simple premier groupe, truqué, c'est le premier groupe. Chez les terminaisons d'un passé simple, on dit AI, AS, A, AM, AT, R. Donc les élections, on طبق عليها la règle تاني هذه علاه parce que le verbe جزء فريد. نقول les élections furent truca, c'est la même chose, c'est le premier groupe. نحيولو ER, نقولو furent truqués. هاي نقولو un élection ولا une élection, نقولو une élection. Donc نزيد لها le E la marque du féminin, ونزيد لها le S تاع البلوريال. عندي les élections. هاو le verbe تاعي. عندي être في الباسي simple. عندي الباسي simple être كيفاه يتصرف؟ نقولوا je fus, tu fus, il fut, nous fûmes, vous fûtes, ils furent. Voilà. Donc عندي donc les élections هاني بدينا بها. le verbe لقيناه un temps simple طبقت عليه la règle هذه. Donc, être هذا صرفتو à quel temps? صرفتو في الباسي simple parce que مدلي الباسي simple. être في الباسي simple نقولو furent. ومن بعد باش نستخرج هذاك الباسي simple هذاك البارتيسيب باسي بلوتو لو بارتيسيب باسي باه نحطو هنايا تاع الفعل. نشوف الفعل هذا لقيتو premier groupe ساهلين. truqué يخلص ER c'est un verbe du premier groupe. نحيولو ER ونحطولو اي هادي. ومن بعد واش درت؟ زدتلو لو او لا مارك دو فيمينا تاع لو نون تمدلي فيمينا نقولو اون اليكسيون وزدنا لو اس لا مارك دو بلوريال. دونك هاو لو فيرب تاعي. من ورا لو فيرب انا قاعده نخدم في لا باسيف نزيدلو لو بار ونحط لو فري سوجي بار لو gouvernement. Voilà, on va faire la dernière phrase. Donc, le général Massu encerclera les quartiers musulmans. Donc, au sujet, le général Massu encerclera, c'est un verbe qui est conjugué au futur simple. Encerclera quoi? Les quartiers musulmans, l'ahya al-muslima, تاع المسلمين. Donc, ici, c'est un COD. نفس الشيء باه نبداو بالCOD نبداو به هو الأول. Les quartiers, donc les quartiers musulmans. هاني بديت bleu COD رجعتو un sujet, c'est un sujet passif. Donc on va voir maintenant le verbe. واش نقولوا عليه؟ الفيرب اللي يتمد لي واش نقول؟ هذا لو فيرب اللي يتمد c'est un temps simple ولا un temps composé؟ c'est un temps simple. مادام un temps simple نطبق la règle هذه être plus participe passé. être هنا كيفاش راح نصرفها؟ être نصرفها حسب لو طون اللي تمد لي. هنايا c'est un verbe qui est conjugué au futur simple. كيف عرفتوا؟ هام لي تيرمينيزون تاعو. مدوا لي terminaisons تاع الفوتور نقولوا
les terminaisons تاع الفيتور. allez-y مع بعضنا. RAI, RAS, RA, RONS, REZ, RONT. très bien. الميزة تاعو هي الR. donc les quartiers musulmans, donc être نصرفها في الفيتور نقولوا. donc allez-y. donc le futur نقولوا je serai, tu seras, il sera, nous serons, vous serez, il ou elle seront. هادو يتحفظوا بدون نقاش. هادو يتحفظوا. هادو هما أضعف الإيمان. عندي هنا سي لوكسيليير اتر. هادو لازم تحفظوهم، بهم نقدروا نخدموا لا باسيف. كون ما تحفظوهمش ما تقدروش ديروا لا باسيف. هادو يعني لا موندغ دي شوز. دونك اتر على الاقل تحفظوه في البريزون، هاو ساهل، في l'imparfait, في le passé simple, في le futur. Bien. Allez-y. Donc, les quartiers musulmans. Donc, qu'est-ce qu'on va dire? On va dire seront, seront, encerclera, ça vient du verbe encercler, c'est le premier groupe kif kif. Donc, on dit encercler, regardez, how le verbe l'infinitif, on le participe passé تاعو. Donc, encercler qui est le verbe premier groupe, نحيولو ER ونحطو في بلاصتو اي. هذا في لي فيرب تاع premier groupe. donc seront encerclés هو يخلص بالاي. اسكو كاين زياده؟ دونك essayez de voir. شوفوا الاسم اللي تمد لكم. نقولوا لي كارتيي مسلمون، رجعوه في المفرد نقولوا ان كارتيي ولا اون كارتيي؟ نقولوا ان كارتيي. دونك il est masculin. دونك ما كانش علامه الماسكولين. وي بصح هنا عندي لي كارتيي سي لو بلوريال، دونك نزيد له سولمون ان اس. هاو لو فيرب، من ورا لو فيرب نحط من طرف هاو باغ شكون؟ نحط الفاعل الحقيقي نحطوه هو الاخر، سي لو كومبليمون d'agent, le général Massu. Voilà. On a terminé avec la première partie. Donc, donc, la règle est la passive. Les temps simples. Quand on met un temps simple, c'est-à-dire qu'on met la phrase, oui, le verbe, regardez, intensifier, juste exercer, juste truc, juste فريد encerclera, juste فريد نطبق la règle تاع être plus participe passé. هذه تحفظوها. donc être هذا فعل لازم يتصرف، نصرفوه كال طون، نصرفوه في لو طون اللي تمد لي، في لو طون بيان سور تاع الفيرب. مد لي البريزون نصرف être في البريزون. مد لي l'imparfait نصرف être في l'imparfait. مد لي لو باسي سامبل نصرف être في الباسي سامبل. مد لي لو فيتور سامبل نصرف être في الفيتور سامبل. بلس بارتيسيب باسي. بارتيسيب باسي هذا تاع الفعل اللي تمد. وي بيان. allez-y, on va voir maintenant la deuxième partie. Elle est facile. donc شوفوا دركا هادو les deux phrases. Le racisme a nourri la rancœur des colonisés. وعندكم هذه la deuxième phrase. Le 27 octobre 1961, Claude Bourdet avait interpellé Maurice Papon au conseil municipal de Paris. هيا نحوسوا على le verbe مع بعضنا. شوفوا في la première phrase où est-ce qu'il est le verbe. a nourri. وينو le verbe هنايا في la deuxième phrase où est-ce qu'il est? donc avait interpellé. Bien. Qu'est-ce que vous remarquez sur le verbe? Qu'est-ce que vous remarquez? Est-ce que c'est une seule partie? Est-ce que جزء فريد؟ non. يتكون من زوج أجزاء. هنا تاني يتكون من زوج أجزاء. دونك الفيرب اللي تمد لي ما راحش يتكون من جزء فريد كيما هذا. وي هذا جزء فريد طبقنا لا ريغل هذه. هنايا زوج أجزاء. دونك زوج أجزاء سي با هادو ما راهمش ان طون سامبل، سو سون دي طون كومبوزي. دونك كيعود عندي دركا ان طون donc au temps composé. donc au temps composé كون يمد لي زمن مركب. donc ما نحوش عليه هذا واش من زمن. كون يمد لي un temps composé, je ne cherche pas le temps. هذا c'est quoi? oui. donc je vais faire une seule chose, une seule règle, on va la voir ensemble. allez-y. donc le racisme c'est le sujet, a nourri c'est le verbe. a nourri quoi? la rancœur des colonisés.
la rancœur décolonisée, c'est le COD. Très bien. Ben, نبداو. هيا ما بدانا. Si vous avez compris, نبداو COD. Qu'est-ce qu'on va dire? La rancœur décolonisée. Le verbe تاعنا وين هو؟ à nourrir. نطبق عليه la règle هذه؟ Non. Donc, la deuxième règle واش تقول؟ si j'ai un temps composé كون يمد لي زمن مركب نحتفظ بالزمن المركب هذاك بعد نحتفظ به ونحط هنايا في النص نحط ايتي ما بين لوكسيليير والبارتيسيب باسي. واش معناتها؟ ريغاردي. دونك ا نوري نعاودو نكتبوه كيما راهو ا نوري. ريغاردي اسكو جي شونجي؟ جي با شونجي. دونك نعاود نحتفظ به هو بعد ننزلو وي ونحط ايتي. نحط هنا ايتي ما بين لوكسيليير وما بين لو بارتيسيب باسي. دونك ا نوري هنا ما بدلتش لو ا قعدت ا علاه باسكو عندي لو سينغوليي عندي لا رانكور سي لو ال او سينغوليي. a été nourri. من ورا لو فيرب واش نحطو لو بار ونحطو الفاعل الحقيقي par le racisme. Voilà. Allez-y, on va faire cette phrase. Le 27 octobre 1961 مدينا هنايا un CCL. دونك CCL نقدر نبدا به لا فراز، نقدر نحطو في النص، نقدر نخلص به لا فراز. كلود بوردي هنا راه اسم. Donc c'est un sujet. Où le verbe avait interpellé, c'est le verbe. Avait interpellé, استدعى. شكون؟ Maurice Papon, c'est le COD. وعندي هنايا au conseil municipal de Paris, c'est la suite. Bon, allez-y. Donc كيما هضرنا قبيله la première des choses que je vais voir c'est quoi؟ الحاجه الاولى اللي نحوس عليها شي في لا باسيف هي le temps تاع le verbe. دونك نشوف مع لو فيرب ونقول اسكو سي ان طون سامبل ولا ان طون كومبوزي. هذه هي الحكايه. هنا راه زمن مركب علاه ينقسم لزوج اجزاء، يتكون من زوج اجزاء. دونك جو في فير لا دوزيام ريغل. وين هو لو سي او دي؟ ها هو موريس بابون. ها هو موريس بابون. ومن بعد وين لو فيرب افي انتربيلي. دونك هنا زمن مركب نعاودو نحطوه هو بعد افي انتربيلي هكا، ونحط ما بينهم ما بين هذوك الزوج اجزاء هنايا نحط ايتي ديما تكتب هكا ما نزيد لها والو. افي ايتي انتربيلي. هنا نورمالمون كاين زيادات بصح هنا ما راح نزيد والو. علاه؟ عندي موريس بابون راه مفرد ومذكر. avait été interpellé. هاو لو فيرب تاعي. واش نحط من ورا لو فيرب كيما مالفين؟ بار. وي بار شكون؟ بار هاو سوجي بار كلود. Donc avait été interpellé. قادرين نقولوا avait été interpellé au conseil municipal de Paris par Claude. Donc par Claude Bourdet ولا نقدروا نخلصوا بها Claude Bourdet. When il a été interpellé le conseil, donc au conseil municipal de Paris. Voilà. خلصناها. Donc allez-y, récapitulation générale. Donc allez-y. Temps simple. كون يمد لي لو فيرب ان طون سامبل نحط être plus participe passé. كون يمد لي ان طون كومبوزي نحتفظ بلو طون كومبوزي هذاك ونحط été ما بين l'auxiliaire والparticipe passé. allez-y الاخرى. On organise une grande manifestation non violente pour le 17 octobre à 20h30. Bon, شوفوا مع la phrase هذه وين هو le verbe. How le verbe. C'est un temps simple ou là composé, c'est un temps simple. Donc واش نطبقوا عليه لا ريغل؟ واش من ريغل الاولى ولا الثانيه؟ لا ريغل الاولى. واش تقول لا ريغل الاولى؟ allez-y. être plus participe passé. Très bien. وين السوجي تاعنا؟ on. عندي sujet on. On organise ننظم quoi? Une grande manifestation non violente. وش هي الهدف تاعها؟ pour le 17 octobre à 20h30. Donc باه نبداو هنايا. Donc how COD on sujet organise verbe. On organise quoi? Une grande manifestation non violente. C'est un COD. Bien. وين COD اللي نبداو به؟ une grande manifestation non violente.
non violente. وينو le verbe organise. دونك نطبقوا عليها لا ريغل الاولى. كيفاش راح نقولوا هنايا être نصرفوها كيل طون؟ نصرفوه هنا واش من طون؟ سي لو بريزون. دونك نصرفوه في البريزون. كيفاش نقول je suis, tu es, il ou elle est, nous sommes, vous êtes, ou il ou elle sont. دونك هنا on va dire et. organise واش من جروب؟ بروميير جروب نحيو او ار ونحطو est organisé. هاي واش نزيدو لها؟ نزيدو لها او لا مارك du féminin, une grande manifestation. نقولو une manifestation qui est grande est organisée. le verbe تاعي est organisé من أجل pour le 17 octobre à 20h30. هنا واش نحطو؟ دونك هنا نحبسو دونك au point. دونك on continue pas بالبار، ما نحطوش لو بار. علاه ما نقدرش نقولوا بار ان باسكو جي ان ان. دونك نحطو لو سوجي هنايا، نحطو له لو فيرب تاعو اللي خدمناه، كملنا كاسكونا اون تيرمين ايسي. دونك كي يعود عندي لو ان ما نكملش بالبار. فوالا هذه سي دون فاسون جينيرال. دونك بون هنايا برك جي اوبليي كيلكو شوز. دونك هنايا هنا lorsqu'on a fait la phrase هذه a été nourri. donc هنايا je vais ajouter un e la marque تاع الفيمينا. voilà هذه c'est d'une façon générale. j'espère que vous avez compris. donc à la prochaine inchallah. نقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.